Bulgaria, Bulgaria. Aja Bulgaria. Uberlia, Uberlia. Masalah né ci sing ngerti né. Ya, masalah, masalah ini motor. Eh, rabi né, jelap. Mau. Tonong, tonong. Kalah sih. Sajan, nak sajan. Lugra, tiang lugra. Medal Palungguh Ratu sakadi mangkin menawi wénten sané mapuput. Pacangan nika ring titiang parekan sareng tiga, sapa medal? Aduh. Lugra, lugra titiang. Kawéntenan makasami. Apa? Tiang makasami sampun. Mangdané wénten. Bil kawacanan Ratu pinaka cinan titiang dados parekan pang patut mamargi. Nika mawinan sané mangkin lurus kawacana Palungguh. Maka tetelu tejingan nika. Jani ada lakar satuang gelah tekén paman. Indik napi pamekas? Gelah mbuéné suba maan panugrahan Hyang Betara Brahma. Né jani pang sida gelah tedun mai ka jagaté nyelahang para panjak apan ada kabiaparan. Panugrahan Ida Hyang Brahma. Ida katitahang. Tedun ka jagaté ngawat. Mapan uug jagaté. Oh, kan? Di Palu gempa. Di Lebih das tsunami. Apa né ngawinan? Apa nama ngawinan? Né ada pemus ulianing Betari yogan Ida Betara. Jalilan. Pang sida nyelahang tangkil ka tengah sétra Gandamaya. Oh, sapunika pamargi. Iya, iya. Iya, mana dengan kasepan? Ini pamargi. Wah, atangian. Ya, titiang ngiring. Pepareng, lumaksana beprayo. Amakaning sida jujuk maliwanta niki. Sétra Gandamaya. Woi! Bakal mau. Biang kina. Masuk, masuk, Pak Eko, masuk, Pak Eko. Eh, cewek. Kamu begal ya? Apa begal? Becok gagal. Apa dalam ya, rayu, rayu, rayu. Woi! Wi, wa, wé, wa, wé. Des. Woi! Ini mana? Ini balik, Ken. Bé, tumbén ci mainin karpet. Lah, masa raja mainin karpet? Uluk-uluk ci, Bang. Sing mungkin nyedruk. Ah! Nyedruk, nggih, nggih, nyedruk. Padma Giling. Dikengken. Oh, dikengkené. Wéh, wéh, ya, jangan begini, Ci. Ci terus tampok-tampok, jangan malu. Adine sing ada ngarang, ya. Macam orang pedugalan kita. Eh, sombong kamu jadi laki-laki ya? Apa, kenapa? Eh, kau itu berapa kali dah bayar sama aku? Kamu boleh gitu sama cewek? Bedéngér, bedéngér, belek, belek. Wéh. Wéh. Aduh liang kena tiang. Apa petang gitu? Sing, yang sakit protes aja ya. Kenapa nih kita lagi? Semangat, mana bangun? Oke, dah, gendeng, nah. Aduh liang kena tiang jani, nepukin ragan beli, jani liu misi gigi. Patuh masih teken beli, bungut rapat jani beli jarang. Saudara-saudara. Woi! Bapak, tepang bupati awak. Yang sini, yang gedé. Woi, Kak! Duh. Sapu sira Déwa wénten driki di tengah sétra. Nah, maka sejatiné cinta. Orang kan beli. Beli. Beli kan ketemu ke di dapat tadi. Ya? Ya, kéngkén. Kéngkén. Oyong baca. Nyén kalih ci mai. Tadi meci cak raja. Sing penting, nyak ci raja, nyak ci apa, nyak ci kalih Ida Hyang Betari, sing dadi mai. Adi sing dadi? Sing dadi mai. Eh, yén nang ngalih sing mai, sing ngalih dadi bojog. Ci beliak. Eh, eh. Bin, bin, oh, bin. Bin, bin. Bani nantang seperonan. Kéngkén ini, Déwa. Mulih, mulih, sing terima tamu. Wih. Pulang, pulang. Pulang, pulang. Kondén meluap, ngudiang pulang, sing nyak kebo. Banyak kebo pulang lempong. Eh. Apa kalian orang ini? Cing, mula lebihan betul, sing terima tamu mulih. Ya lalu, alon-alon dados sasapunika. Niki anak istrinya jadi. Iki nak lingsir ora cicak. Iki anak truna dia. Ida bujang kinanggil, Ida Betari, bujang kan dados. Sing dadi mungkin sing terima tamu mulih. Hah? Engkén, kedot mati pada mulih. Sing dadi biasa. Ya, nyidang pang mulih kebilang mati. Ambulan, ambulan. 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 Tegelanung. Dadi bengkung, niat mah punggung lah. Ya, dah lebihan pada mulih, dot mati. Apa kéngkén? Mulih, dah buka baju, mulih. Sujatiné nadan nyai né. Suara kena dompet. Sujatiné déwék beliné. Eh. Adi. Adi Ayu Cipta Dewi. Eh, Nyi Pahlawan. Mulih aja mas, Bapak kebo, eh. Begini Déwa Sujatiné. Uli alus, uli nagih ketemu sareng Ida Betari sing bang. Ya. Pang tawang beliau. Yang Idiah Kalika Maya, pang tawang. Wah. Nih, ya. Kalika Maya, Kalika Maya, Kalika Maya. Kalika Maya. Hei, Luna Maya. Ya, Kalika Maya. Men, ini ada di Dewa. Iya, Kalika Maya. Kalika Maya. Sisian ini ada nih, silakan. Aduh. Sisia apa madan rego? Paman Sudarni apa yang rego katanya? Sing ngelah adan luwung, eh. Sisia apa pesuruh? Sisia. Sing kéné sing kéto. Suang onyang kesaktian dini. Iya. Pang sing pocol waké. Nah. Ini ngenor mai. Uli jam 9 ngantos dini. Oh, dong kéto. Yén mula cai uling dini olih cang mulih sing nyak. Berarti ci jak papat mai. Ngetong. Jak mati nih, kawan. Eh, ya ada ujan mau pajang, mai. Jadi kéngkén. Eh? Kalika mayu, pang sing nista cang matiang nang jegég, apa pamurtian tu? Injil kena pameriakan tu, reh kena. Nyi masih kok. Eh? Cai, waké sing nawang ada cai. Lu mau waké main mat-mat kéto. Jani tolék kawisésan wakéné. Jojong lekas. Woi, kalika mayu, anaké buka déwa. Kan pariwangné pejah dia. Ya, teki buenet mulai anikas masakan. Ya. Pademan, pademan, pademan. Hei. Kalika mayu dengan luir kabinawa kasiwasayan. Kéwala buena sampun paulu. Kita manadi Durga Bhérawi, paweh mariwatani Sitera Randa Mahayu. Kéwala kita natan paulu, yaya teki buena sampun paweh panugrahan Hyang Brahma. Wiparama, wi kanan, lokena kanan jagat. Kita cangkah cumangkah.